And if you wan come give your wife money take go market now, you go come double the money wey you dey give am before, because things for market sef go just sit down. Na times two na. That one like shop packer. Like Sapele Road now, Sapele Road, dem dey sell high price. Then for Akpakpava too, dem still dey sell high price. But most of the problem wey be say we get na from federal government. Well well for price of transportation, e dey range between 800 naira, 600 naira, 900, even 1,000 naira for people wey dey be say dey go from Ring Road to Bypass. All I work for a day now is just for the fuel. I don't have any money to carry home. But many people are suffering, many are trekking, many are doing other things. All right, my good people, this na the center of Ring Road this morning. As I wan give una the updates of the review of Ring Road this morning. So this one na the major center of Ring Road for inside Benin City. For inside this Ring Road, we get Oba Market, we get Lagos Street, we get Mission Road, we even get Forestry for this same Ring Road. This morning, I dey give una the review of Ring Road. Make una follow me as we come get the update of things wey dey happen around the Ring Road this morning. As e take dey dey busy this morning. So I wan tell una say make una follow me, make we watch am together. Thank you. So like this, so na good morning, good afternoon, good evening, depending on the time wey you be say you take dey watch me right now. Like as I tell una before earlier on, I say we wan give una the review of wetin dey happen for Ring Road this morning. So like this now, so we dey for Oba Market this morning, and na so from here I go show una other places for Ring Road this morning and wetin dey happen for Ring Road this morning. So for una wey be say una dey watch us for the first time, I wan tell una say we love una, and even una wey be say no dey watch us before, even before today, I wan tell una say we love una very very much, and we thank una so much. For those wey dey watch us for the first time, make una follow us on Edo State Market Blog for YouTube, and on Facebook, make una follow us on Edo State Market Blog 2. So we love to hear una comments for comment section on where una wan make we go this morning and how una wan take see the Ring Road this morning. So make una follow me as I take una tour around Ring Road this morning. Right now, like as I talk before, we dey for inside Oba Market for Benin City. So una follow me, make we go look other places for Benin City this morning. As you look the Oba Market this morning now, so you go see am say people dey waka around, buses dey move. Even those wey e be say dey control traffic sef, dem dey on their tour dey control the traffic this morning. And those wey e come buy something for market, dem dey do their own. If you look around, show them around, you go see say people dey waka around. Those wey dey pass dey pass, those wey dey buy dey buy, those wey sit down dey sit down on their own. So this na wetin dey happen this morning for inside Oba Market. Come, make we dey go, make we show them the other side of Ring Road, make we show them Lagos Street, Mission Road and every other places wey dey around the Ring Road this morning. Follow me more. Tell una before say I go take una round Ring Road this morning. Right now we dey for Lagos Street for inside Ring Road this morning, and you don see am now say everywhere get as e take dey, because everybody dey outside and e dey busy this morning, because there are a lot of people wey e be say come the market this morning to come buy something, and others come the market this morning to come sell wetin dem get to sell this morning for inside the market. So na inside Lagos Street now we dey like this this morning now. So even as I take dey tell una so, I go even talk about how price of fuel don take increase, how e take dey affect dem wey dey come the market this morning, and those wey e be say dey come sell for the market, how the price of fuel take dey affect dem. Because I dey really dey wonder how come fuel like this just go up for different different places for Benin. Dem get different prices for fuel for inside this Benin. Make una no worry, I go give una that update soonest enough. But right now, we dey for inside Lagos Street for inside Benin City. Show them around, make you see people wey be say dey the market, dem wey dey sell meat and all of that. Dem dey inside this Lagos Street this morning. Una follow me for more information. So like this now, so we dey waka towards Mission Road for inside this same Ring Road for Benin City. We don comot from Lagos Street, now we dey enter Mission Road. That Mission Road so na place wey be say dem dey sell different different rubbers, plastics and all other things for inside the Mission Road. Dem wey dey sell food still dey there, but then the major thing wey be say dem know dem for this Mission Road so na to dey sell plastic things like rubber and shell and all those other things. So make una come with me as we enter inside Mission Road this morning. So my people, as I take tell una say we dey enter for inside Mission Road this morning. Now so like this, I dey for Mission Road this morning. If you look am, you go see say some other things dey wey dem dey sell for inside the Mission Road, like bags wey dem dey sell for this side now. Dem dey sell bags, dem dey sell some other things for here. Dem dey sell books, dem get book shop for here. But like wetin I tell una before, say the major thing wey dem dey sell for Ring Road, this Mission Road this morning, na plastic dem dey known for, for inside this Mission Road. So I dey waka towards the area now where you go take see different different place wey dem dey sell plastic. As you dey look am, you dey see say hold up no really dey because motor dey move round. And if you look the people wey e be say dem dey control people to where dem go park motor put for here, dem dey control dem very well. Because why? Peace dey for inside Benin City this period. And I thank God well well say we get peace for Benin City this morning and these days wey be say we dey presently now. So make una follow me for more updates as we go inside to where dem dey sell plastic. You see far? Yeah. So like this now, so una see am say this Mission Road Market now dey busy this morning. As una dey see for my video, una dey see say I dey show una the way market take dey this morning. You dey see am say no be only plastic dem dey sell for here. As I take tell una say no be only plastic dem dey sell for inside the market, but na wetin dem just know dem for be that. If you look the market now this morning, you go see say this rice, dem dey sell rice for this side, and you don see other things wey I don see put for my video wey you see say dem dey sell different different things. So if you show dem that side now, if you look that side now, you go see say dem dey sell plastics for that side. When you wan do marriage, you wan do birthday, you dey find souvenir, or maybe you dey find take away wey you wan use for your party, or you wan buy can wey you take dey do zobo, those people dey do chapman and all those things. When you come on this side for Mission Road, nothing you dey find wey concern plastic wey you no go see for this side. When you just come here, say you wan really buy plastic, come this Mission Road, you go see am. But no be only im dem dey sell. If you even look inside where dem dey sell rice now, you go see say dem dey sell takeaways for this place. So this na Mission Road for inside Ring Road for Benin City, wey be say things dey happen this morning. If you listen when we dey pass, some of the mama dey shout say things dey there, things dey there. But we dey come for that update where I go ask one or two person questions on how things be for the market. But the major thing be say na the fuel e take dey start. So make we dey go, make we enter the next street this morning. So my good people, like as I take tell una say we dey go for the next street for inside Ring Road. Right now we dey for Forestry, and for Forestry, the thing dem majorly know dem for na selling of clothes. So show dem, see am, na clothes dem dey sell pass for inside this Forestry. I wan make you help me show dem this morning this clothes wey dey up this side. Come this side, make we check am. So if you look am this morning now, so you go see say na clothes na im dem dey sell pass for this Forestry wey we dey this morning. Though dem dey sell other things, because if you look this market dem for inside Benin, you go see say no be only food dem dey sell, because each of the streets dem get major things wey e be say dem dey do for there, but then dem dey get other things wey dem dey still dey sell. Dem dey sell food stuff for each of the streets wey we don enter this morning, but just that dem get their major things wey dem dey do. So na inside Forestry be this this morning, and if you look am, you go see say some bus dem, dem dey parked, dey wait for passenger wey e be say dem wan carry. Na so Benin City just be. Where you wan go, you go go find the bus park, make you fit enter that bus, go where you wan go, for anywhere for inside Benin. You know say I promise una say we go talk about fuel. We go soon reach the stage where we go take talk about the fuel or ask one or two persons questions about how fuel take dey affect them. But right now like this, we dey for inside Forestry, for inside Benin City, Edo State. Make una follow me, make we go for more review inside this same Forestry for Benin City. All right, Epa, good morning. I dey hear you well well. So, Epa, I wan ask you say how the fuel price take dey affect you for your area. How much dem dey sell fuel for your side these days? Dem dey sell for 820, 860, depends on the filling station. Depend on the filling station. For your own area, which side you dey stay and how much dem dey sell their fuel? For my area? Yes. The area where I dey stay? Yes, sir. Me na man of everywhere. Na man of everywhere. So for the everywhere now, so each of the filling station, like for Sapele Road, you get idea how much dem dey sell their fuel there? Sazi, they are selling 820, what they call it, the one on Satana Market, 860, it depends. What about corner here for Sapele Road? Corner, I have not been there. Okay. Yes. I mean, this bus wey you dey load na Sapele Road you dey load? Sapele Road, Sapele Road. Okay, no wahala, Epa. So how the price now take dey affect you? Because I no know, maybe your price now wey you dey carry people before no go be the same thing. No be the same thing again now. Then if you wan come give your wife money take go market now, you go come double the money wey you dey give am before, because things for market sef go just sit down. Na times two now. That one like shop packer. No wahala, Epa. So I just make I ask you the price of fuel for this side. E dey affect us. Make government try to do something, because the thing, no be here o. E affect everything, both market. If I wan give my wife money now, even dey kneel down dey beg her say abeg. Wetin I dey give her before, it's more than that one now. No wahala, Epa. Thank you very much for the update. All right, sir. So my people, as I take tell una say I go definitely ask one or two persons about the fuel price and how e take dey affect them. If you look the Epa wey we talk to just now, na him just even just dey tell me the price now. Na him don let us know now say no fuel station around this area. But for Sapele Road, the one wey him fit know, him give us the prices wey dem dey sell fuel. But for Airport Road, I bin dey hear one thing say Airport Road, dem dey sell their fuel for 850. And I no know whether that thing na true. But no worry sha, we'll see person wey go answer that question. So know whether Airport Road dey really dey sell fuel 850. So that those of una wey e be say no dey Nigeria, wey dey watch us lovingly so, una fit tell una people wey dey this side where to buy fuel at a cheaper rate. Then e get one filling station wey I hear for Sapele Road say dem dey sell their fuel at 500 naira and above. But I no really know the filling station name. But no worry, we go find one or two person wey e be say go give us that update wey we need. So show them the beginning of the forestry this morning. This na the beginning of forestry, because we follow through inside Mission Road take enter this morning. Because one funny thing about all this market and street for inside this Ring Road, dem get link wey be say dem take dey burst out each other. If you look am now, we don come back again to that same roundabout wey make dem call this place Ring Road. So show them the view of this place this morning. If you look am now, this na the beginning of forestry this morning. So this na where we for take kick out the first time, and we don come back to this same place again. Just show them around. You go see people wey e be say dem dey waka. Some dey go work, some dey come market, dey come buy something. Others dey get important places wey dem wan go this morning. Those wey wan go Airport Road, dem dey find their way. So this na just the beginning of forestry. I no know whether you go fit turn, make we look this side now, make dem see the main forestry. This na from where we for waka come back just now. So wey we take waka come this front. So make una follow me for more update. Make una no forget, we still need to tell una how much fuel be for Benin. Make we meet one or two other persons, make we find out why fuel dear for Airport Road pass the way e be for Sapele Road. And make we still find out how much dem dey sell the fuel. Make una follow me, make we dey go. People, this morning now, so we dey for inside Akpakpava, for inside the same Ring Road for Benin City. So we'll look for person for this Akpakpava now. Make we ask am say how much wey dem dey buy fuel for this area, because I know say the fuel e dey affect everybody. So one or two persons go dey wey e be say go give us that information wey be say we need this morning. So good morning, sir. Good morning, sir. Sir, please, I want make you tell us how much dem dey buy fuel for your area. 850 now. 850. Which side be that? Do you know Ramat Park, Agbo Park? Ramat Park area. Dem dey sell fuel for that side for 850. So apart from that side, sir, you get any other place wey e be say you know wey dem say dey sell fuel wey e dey lesser or higher than? That is where I normally buy. That na how you take dey buy am. No wahala, sir. Thank you, sir. As I take promise una say I go meet one or two person, we don meet somebody just now wey e tell us say for Ramat Park dem dey sell fuel for 850. So we dey with another senior epa this morning wey e be say go give us another update of how much dem dey sell price. Good morning, sir. Yeah, good morning. Abeg, how much dem take dey sell fuel for your area? 860. 860. Abeg, which side be that? Agbo Road Bypass. Agbo Road Bypass. Na dem take dey sell. But apart from that side, sir, you know of any other place wey e be say dem dey sell fuel wey dey cheaper than that your side? No, because I dey always dey buy fuel. I always buy fuel there. Okay. Na that side you take dey buy wey you know. No wahala, sir. Thank you, sir. We appreciate. Na you get this motor, na abi? Okay. No, I just dey ask. Na I know say you go dey buy fuel for the motor, I say dey use am dey do work this morning. Thank you very much, sir. I appreciate. All right, sir. Epa this morning wey go tell us how much dem take dey sell fuel for im area and how the thing take dey affect am. So Epa, good morning. Yeah, good morning. Good morning, Nigerians. Good morning, Edo State. Edo State people. Good morning. Okay, so Epa, how much dem dey sell fuel for your side? Fuel for our side now, e don dey go 1,000 naira for our side. So where be that, Epa? Most of the metropolis, the fuel don dey go up. Some of them dey sell 800, some of them sell 900. You know, most of the filling stations, they no get fixed price. That's what's affecting the products. So which and which side now, you know, like Sapele Road, or maybe na Airport Road, abi na this Mission Road side, or na Agbor Road side, where dem take dey sell fuel wey you know say e dear? Like Sapele Road now, Sapele Road, dem dey sell high price. Then for Akpakpava too, dem still dey sell high price. But most of the problem wey be say we get na from federal government. Na dey cause all this problem. You understand? If at least Dangote refinery now don dey work, you understand? If our refinery is working, we won't be going through what we are going through now. You understand? We are passing through stress because of our federal government. You understand? That's where we are having the fault now at present. Nigerians are suffering. 'Cause even food price is at a high price. You understand? So Nigerians, we are feeling the pains. But our leaders, they don't know what we are feeling. We are the ones that vote for them. You understand? We are the ones that vote for them. We are the ones that put them in. They should please feel our plight. Please, they should feel our plight. No wahala, sir. So thank you very much, sir. I appreciate. Yeah. So for the market now, like market prices now, the thing still affect for market price too? It also affects in the market. Oga, as I dey now, I can't lie to you. I get three children. Before we dey chop for house now, we dey ration plate. You understand? Yeah. Dey ration how we want to feed. Most times, then we were feeding like four times, like five times. You understand? But now, hardly we, may God help us for this country. Hardly before you see most families, hardly before they feed chop two times. You understand? Na just God dey sustain us for this country. Please, the hardship is too much. President Tinubu, please, we are calling on you, sir. You are our father. We are calling on you. The hardship is too much. Please look into it. Please, Oga, abeg, look into it. People are dying of hunger every blessed day. Please look into it. God bless Nigeria. And one Nigeria will remain. One Nigeria will always be. Please, sir, look into it, abeg. All right, thank you very much, sir. Appreciate, sir. Okay, all right, thank you, sir. Thank you so much. All right, sir. So, my good people, this morning, I don take una round Ring Road for Edo State, Benin City. And before I go round up this morning, I wan invite Piro because him himself don go round and he don go find out the prices of things for Benin City and transportation on Benin City. So I go invite am over this morning so that he go tell us the update of wetin he know about price for this Benin City. Oga Piro, good morning. Ah, good morning, my sister. Oh, no be small thing like this. Oh. So, e shock my people. I greet everybody wey dey watch us like this. As I just dey, I waka around different places for Benin City. Price of transport don really high well well for different places for Benin City. Like Sapele Road, the price dey very cost well well for price of transportation. E dey range between 800 naira, 600 naira, 900, even 1,000 naira for people wey dey be say dey go from Ring Road to Bypass. Ekenwan Road na another place wey be transport high well well, like 500 naira if you dey go around the Asoro bus stop to Leaders for Ekenwan Road, 500 naira. If you dey go Barracks, they talk about 700, 800 naira if you from Ring Road dey go Barracks. So transport high for Benin. I be say this one na the major things wey make increment of things dey very high for Benin City like this. So na other review wey we go get for inside Benin City like this. For I dey appreciate my host for today, Sophia, for the time wey be say e take anchor the program. For me wey still waka around go collect other review like this. For price of fuel, e don shock like this for inside Benin City, and we know say fuel na one of the major factors of production. And once fuel high, everything go high, irrespective of whether dollar come down or not. So na fuel na we need to work on, according to the reports wey I go off camera go get today. God go bless una. Na wetin I get to talk be that one. Make una keep to dey watch us. Edo State Market Blog got you covered. Thank you very much. All right, so we don hear for Oga Piro this morning as he don give us the updates of prices for transportation for inside Benin City this morning. So I thank una this morning well well for watching us for Edo State Market Blog. Like as I talk before, those of una wey be say don watch us before, wey be say dey still dey follow us, God go bless una well well. And for those una wey come new, make una no forget say our page na Edo State Market Blog for for YouTube. But for Facebook na Edo State Market Block 2. And me, my name na Sophia Alex. Una continue to dey watch us. We love una very much. Thank you very much for watching. My people, like I said, tell una say we go dey go round to ask people the prices of fuel for their area. So we dey with one epa this morning. Make him tell us how much dem take dey sell fuel for their area. Epa, good morning, sir. Good morning. Every day now una dey ask for price, e no dey change. We no dey see the result. We no dey see the result. Every day na how much be the price. Before the former government, when you ask anything, when they say anything, the following day you see the implementation of those things. You go see things are coming down. There is nobody to cry to now, nobody to report ourselves to. So we are very tired of all these things. The fuel is very boring. All I work for a day now is just for the fuel. I don't have any money to carry home. But many people are suffering, many are trekking, many are doing other things. Look at the whole situation in the country. So therefore, I will just pray that God should change us. God bless us with every material things in this earth. Look at the mineral resources. They are here. Everything you are looking for, they are here. But people are converting it to their self. They are making use it for their own self instead of the public to put the country in order. So this is why we are afraid that we cannot continue with all this kind of a thing. Thank you. So, Epa, like as I asked before, I say your area, so how much dem dey sell the fuel for your side? 879. 879 for your area. Where be that, Epa? For Erunse side. Okay, for Erunse side, dem dey sell am 879, 850 for that area. Okay, no wahala, sir. So we don hear from Epa this morning as how much dem take dey sell fuel for e area and how the thing take dey affect am for e business. Say the money wey e dey work per day, e no dey work the money say e dey carry gain dey go house, but instead e dey use am take rebuy fuel for inside im motor. E come be like say im dey work for fuel for motor. So we don hear from Epa this morning. Epa, thank you very much for giving us your time. Thank you. All right, sir. Thank you, sir. Okay.